Ekugqibeleni kutsho kwathi xibilili kwezintsapho. Phantse ingamashumi iminyaka bashiywa ngamalungu eentsapho zabo. Singabantwana bakaNgcongolo siziva kakuhle kuba into ebesiyinqwenela kubuya Amathambo ootata bazofihlela emakhayeni wabo. Eyona nto besoyika kakhulu kukuba singade sife singazange sibabone, nokuba ke sibona amathambo abo asibabonanga bona. Ngephulo lakhe lokugrunjwa kwamathambo abantu abaxhonywa ngexesha lengcinezelo, urhulumente ufunga athi uza kuncedisa zonke iintsapho kungajongwanga ukuba ziphantsi kweyiphi na imibutho yopolitiko. Kubaluleke kakhulu ngoba lokho kuletha i-closure kuma-families, ku-organizations zabo, njengoba ubona pha i-PAC. Ngawokugqibela la amathambo usuka ePitoli e-PAC abuye onke ngoku. So ithetha lukhulu kakhulu loo nto, ithetha lukhulu kakhulu kwi-PAC, ithetha lukhulu kwii-families. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude komkhulu eQamata eCofimvaba.